Başladêrız programamızı konuşmaktan musaafirlärlän. Öncä dä isteerim getirtmää aklınıza, ani dekabr ayın ortasından yanvarın ortasına kadar bir ayın içindä geçti gözäl bir yarışmak, angısı adlanêr "Gagauzsun, lafet gagauzça". Geçirdi onu Gagauziyanın üüretim bakanı. Konkurs geçti üüretim kurumnarın aralarında. Türlü boylardan uşaklar üüredicilerinnän lääzımdı kullanarak maasuz neetleri, maasuz sorunnarı, temayı, kreativli, originalı gösteräkana, meraklı uyandırarkana uşaklarda emoţiya, kompoziţiyalar gösteräkana, vardınca göstersinnär süjetleri kendi ideyalarına, fikirlerinä görä. Taarayıcıları artık başladık kendi studiyamıza teklif etmää. Çünkü çıkışları jüri belli etti şindi fevral ayında. İlk taarayıcılar oldular Kazayak küüyündän İvoglu aylesi. Onnar artık bizim studiyamızda vardılar. Şindi Kongaz küüyündän Varvara Topalın adına gimnaziyasından bizimnän birliktä üürenicilär, üürediciylän. Üüredici bizdä Mariya Matveevna Grozdeva, sekizinci klasın öndercisi. Sabaanız hayırlı olsun. Hayır olsun sizä. Hoş geldiniz bizä. Saa olun. Bizimnän birliktä Födor Duşkov hem dä Zinaida Macar, onnar da sekizinci klasın üürenicileri. Onnar da... Sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Hayır olsun. İi günnär sizä. Hepsi yaşayannara da, gagauzların yaşayannarına da isteerim sölemää ii günnär. Saa olun, ani çaardınız bizi bölä bu gözäl studiya. Yok nicä çaarmayalım, çünkü lääzım göstermää. Bu rolikleri, ani çıkarêrsınız uşakların katılmasınnan, neredä lafedilä gözäl gagauzçamızda, ilerlederäk bizim gagauz dilimizi, gösteräk, ne kadar bizim uşaklar kendi ana dilindä becerikli lafederlär. Kimi geçmişi, şindiki vakıdı bir erdä uydurarkana, bu uşakların akıllarında çok vakıt kalacek. Hem dä halis onnarın akıllarında, kim katılêr bu roliklerä. Sizin roliniz aldı ilk eri. Rolii mutlaka bakacez, ama öncä birazcık istäydim, tanıştırasınız, nesoy fikir koydunuz rolin içinä, istediklerä görä, angısı yarışmanın sırasında verildi. Elbetki, ilkin vardı ölä bir dava, ani göstermää, ani uşaklar lafeder gagauz dilindä bizdä. Hepsi beki dä lafetmeer o uurda, nesoy lääzım, no biz nicä üüredicilär, biz savaşêrız kaldırmaa onnarı o uura. Bunu göstermää ilkin. İkinci dä istärdik katılmaa bu bölä bir büük konkursa. Düşünmedik, ani alacez bölä pay, ama te oldu, saa olun, ani bizi gördülär. Görmüşkän da belli ettilär hem işinizi, hem süjeti. Süjet başlêêr ondan, ani Zinaida Talganın yanında gider, Talgayı da götürer, kullanêr beygiri çocuu, ölä mi? Uşak. Aha. Uşaa. Ne istediniz göstermää? Evelki rubalarlan, evelki gözäl sözlän konuşmaklan, biz istedik göstermää bir aylä, gagauz aylesi. Vardı ölä bir dava, ani göstermää üç epoha. Nesoy bizim gagauzlar geldilär, neylän, o Talgada vardı o işlär, ne onnarın vardı yannarında, pek fıkıraymışlar onnar o vakıtlar, nicä onnar Balkannardan gelmişlär da konmuşlar bu Bucak erlerindä. İstedik göstermää ölä, ani insannar aylesinnän bilä gelmişlär zor vakıtta. Dere, Kongazın kenarında gördük, ani konmuşlar da, konmuşlar Yalpugun boyunda da çeketmişlär ilerletmää yaşamasını ileri dooru. Biz şindi bakacez bir o rolii. Nedän sora taa konuşmamızı ilerledecez, görecez bizim şindiki studiyamızda musaafirlerimizi bu roliktä nicä aktörlar gibi. Ne mayıl erlär, derä dä var, Yalpug deresi. Neredä Angelina, Mari? Zani? Te çilingirlerin manikasınnan gelerlär oynayarak. Mamo, bän ölä acıktım. Ya, Mari, zani, duruklanalım da iyelim birär parça ekmek. Ya duraklanalım biraz, etişsin çilingirlerin aylesi dä bizä. Al, çocuum, bir almacık da kemir. Dodi be, taa var mı gidelim? Neredä kaldılar Balkannar? Of, kış ta geldi. Lafedeyim çilingir Vanuşlan, akına, da konalım biz burada. Aman, ne zaman bu vakıt geçmiş? Ölä büük yortuya etiştik. Ölä be, Koladaya etiştik. Şükür Allaha. Ya, uşaklar, dolaylayın sofrayı. E, genä mamaliga. Mamo, mo, e ne kokular gelärdi kotlundan, mo? Var be, uşacıım, var. Büün ölä gün, kaurma da yaptım. Gelecek gün, açan uşaklar iyeceklär, ne isteyeceklär. Olacek bol yaşama. Da gagauzların gençleri olacek üürenik, da bütün dünnä üürenecek, ani var ölä girgin halk, gagauzlar. Bakarak bu zengin sofraya, aklıma geler dädunun lafları, ani gelecek ii vakıtlar, da gagauzları bilecek bütün dünnä. Akına, gagauzları bütün dünnä üürendi. İşittin mi, ani patramannarın çocuu izmet eder Allaha Rusiyada, büük yortularda dua eder ana dilimizdä. Arhidiakon Konstantin Bargan. Bir hodulluk gagauz milletin. E, Aşık maaledän, Rahmezlerin çocuu, oldu Evropanın çempionu. Dünnedä dä üçüncü er aldı. Bolniţa maalesindä Zanetlerin çocuu ne gözäl şiirlär yazêr. Türkü dä çalêrlar onun laflarına görä. Yanaşık sokaktan Yasıbaş Rodionnarın uşakları ne gözäl türkülär çalêrlar. Kendileri dä türkü yazêrlar. Moskvaya da gittilär. Orada da kendini gösterdilär. Bu anılmış insannar hepsi Kongaz küüyündän. Bütün Gagauziyada var 27 küü hem üç kasaba. Onnarın yaşayannarın arasında var ne kadar çok anılmış insan. O şannı insannar tanıştırêrlar bütün dünneyi gagauzlarlan. Taşıyêrlar içindä gagauzların ruhunu. Şükür ederiz o paalı insannara. Lafedin gagauz dilindä. Yaşa, millet! Yaşa, Gagauziya! Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Görersän, kongazlılar hodullanêrlar kendi küülerinnän, angıları çıkmaa Kongazdan büünkü gündä kimsä yaradêr, taa küüdä yaşarkan, kimsä aşırıda. Çeketinin başından videonun göreriz baş personajları gagauz giyimlerinnän. Zinaida hem dä Födor karı-koca. Ölä mi? Ölä. Sizin rolleriniz ne olsaydı? Bän oynadım gagauz adamı eveldän. Benim rolümdü, bän, Ne lääzımdı gösteräsiniz? Bän lääzım göstereyim, ani ilerdän adam, o hem o baş. Ayledä, dooru. Gözäl, aarı fikirlär dä sölediniz, ölä mi? Tekstinizdä. Gördük dışarıda sizi, gördük içerdä sizi. Zinaida da nesä hazırladı. Bän oynadım gagauz karısı bu rolü. Bu rol getirdi bana bekim eni, üürendik eni laf, üürendik, nicä geçärmişti o zaman, nicä insannar geçärmişlär bizim erlerä, nicä onnar buraya konmuşlar. Nesä, vardı bir sţena, neredä biz uje, biz artık erleşmiştik bu erlerdä. Da benim kocam çaarmıştı uşaklarımızı sofraya. Bän dä koyardım, te ne hazırlamıştım. Bän pek beendim bu sţenayı, neçinki o Halis gösterer, ne soy bizim insannar yaşamışlar da, yaşamışlar o vakıtlarda. Sora çıktı sţena, neredä biz artık geçmiş birkaç vakıt, uje şindiki zaman. Da bän hazırladıydım gözäl sofra, neredä biz dä oturduk, idik, lafettik anılmış insannar için. Şindiki vakıda geçtiniz. Ama birazcık döndüynän geeri zamana, uşaklarınız gibi oturardılar krıvat üstündä, kim oynardı aşıklan, kim kukla elindäydi, çocuk da erdä oturardı. Aşık gerçektän becerersiniz oynamaa? Bän becererim oynamaa. Ölä mi? Neredä üürendiniz? Bendä var ölä bir istoriya. İleri bän gidärdim Kongazda, vardı bizdä bir dram krujok. O şindi var. Ama bän oraya gitmeerim. Bir günü bizi aldılar. 6 may. Mayın 6-sıydı. Hederlez günündä. Hederlez günü. Bizi aldılar Çadıra. Biz lääzım выступать edelim. Da до выступления bizä verdilär aşık. Da biz çekettik oynamaa. Biricii bilmeerim, ama orada da üürendik erindä. Ne gözäl. Kuralları kim üüretti, kim gösterdi? Bizim dram krujokta преподаватель Pelageya Konstantinovna. Oyundan çekiler, aşık üürendiniz oynamaa, ama o kemiklär lääzım toplamaa. Kuzu kemiklerini, dooru mu? Bän isteerim, bän varınca bän söleyim. Bän isteerim sölemää, ani biz, nicä siz sölediniz, ani biz, bän önderici, ona benim uşaklarım, benim klasımdan uşaklarım, biz gimnaziyadan Varvara Topalın adına, bizdä var ölä bir küçücük muzey bizim şkolada, neredä biz toplêêrız türlü tertiplär, te o giimnär, ani uşaklar giimli bu roliklerdä, bu sţenalarda biz aldık o muzeydän. Bu, правильно, aşıklar? Aşık. Bu aşıkları da hep var bizim bu muzeydä. Hep onnar var da biz savaşêrız te o küçücük köşeciktä çıkarmaa te bu takım rolikleri, angısını, bu sţenaları, angısını siz gördünüz bu roliktä. Orada var giim dä bizdä, orada var te aşıklar da bizdä, krivat, var bir parçık sofra, angısı gösterer eveldän bizim gagauzun yaşamasını. Aha, taman da istädim sormaa, neredä çıkardınız? Çünkü hepsicii eski, duvarlarda doroşkalar, pala, krivat, dolaplar, hepsicii eski. Muzeyiniz var okulunuzda? Muzeyimiz var, bir parçık muzeyimiz var bizim okulda. Giimnär dä halizdän dä büünkü gündä gözäl bir fikir, ani herbir üüretmä kurumunda, kär uşak başçalarında da var muzeylär, neredä bu takım hem çekimnär var nicä yapmaa, sıra geldiynän rubalar ya da bir eski nesä işleri kullanmaa yardımcı sizä olêr. Olêr, olêr yardımcı bizä muzey. Neçin zerä şindi pek çok konkurslar var, организуется управлением ölä konkurslar, angıları именно lääzım göstermää, ne soy bizim uşaklar lafeder, ne giydilär bizim dedelerimiz, ne soy, как сложился этот путь становления гагаузского народа. Bizä çok yardım eder bizim muzey. Bän bilerim, ani bu takım muzeylär yardımcı olêrlar predmetä gagauzların kulturası, istoriyası, tradiţiyalar. Olêr mı, ani geçirersiniz muzeydä kimi derslär ya da bekim gezintilär, bişey lääzım? Olêr, uşaklar geler, başlankı klaslardan da geler, üüredici gösterer onnara, ne soy predmetlär varmış, var bizdä lohankalar büük, var krivatlar, var doroşkalar, var islää tertiplär, angıları da getirdilär. Bizim öndercimiz gimnaziyada Çivanova Olga Petrovna ilkin o çekettirdi bu muzeyi toplamaa, neçinki onun anasının bobası çoktan geçindi. O rubalar, o predmetlär, angısı kalmış, o savaştı onnarı hepsini getirmää bizim okula. Da bu beterä biz topladık, bir muzey toplandı bizim okulda. Var köşeniz, istoriya köşesi. Bir dä sorayım, Födor hem dä Zinaida, siz aktör olarak seftän bu takım roliklerä katıldınız? Diil seftän. A, vardır, taa ileridän pay aldınız. Onun için sizä ilin ölä geldi? Diildi pek ilin, ama biz onu yaptık. Ne duyêrsınız, açan gagauzların evelki yaşamasına dalêrsınız, bu süretlerä girmää, oynamaa, o duyguları geçirmää, içindän yaşamaa lääzım? Zor mu geldi? Şindiki zamanda, şindiki uşaklardan siz taa gençsiniz. Nu, bän demeyecäm, ani biz, dooru, biz gençiz, ama Benim malim, benim dädum da onnar yaşêêrlar da, bän onnardan görerim, nicä, görerim onnarı, onnar hep annadêrlar bana, nesoy yaşamışlar o vakıtları. Da şindi, açan biz çıkardık bu sţenaları, Taa ilin mi oldu? Dooru, taa ilin dä, sansın, nu, знакомо. Aha, hepsi tanınan gibi, ölä mi? Vardır işittiniz, yaşadınız bu istoriyaları. Saa olsun o malilerim, dädular, ani taa büün yaşêêrlar da annadêrlar geçmişi kendi evlatlarına, kendi nepotalarına, unukalarına. Da onnar da sizin annatmalarınızdan aşırı birazcık bilerlär geçmiş için. Bu takım videoroliklär, siz dä üüredicilär gibi olarak uşaklarlan birliktä genä dä alêrsınız geçmişä. Var nicä bän söleyim taa bir laf. Zina söledi, ani yaşêêr malisinin dädusundan, çok isteerim saa ol sölemää analara hem bobalara. Zerä açêrım bir telefon, Zinanın mamusu yardım etti bizä, götürdü o Yalpuk deresinin yanına. Vardı taa bir, bizdä bir personaj, uşak, angısı götürer, biigerdä oturêr. Onun bobası Nyagu Dmitriy, o bizä getirdi taligayı, getirdi biigeri. Onuştan isteerim çok saa ol sölemää o analara hem bobalara, angıları kalmêêr bir tarafta da yardım ederlär. Benim ideyalarımı воплощать ederlär в жизнь, yardım ederlär da biz barabar gideriz onnarlan. Bu, çünkü bu komandalı iş, yalnız bişey dä yapamayacınız. Dooru. Lääzım hem personajlar, hem yardımcılar. Dooru. Kim taa katıldı bu rolä? O kızçaazlardan, angıları oturardılar, krıvata oynardılar. Bizim klasta var taa kolega, onnarın üürenicilär, onnarın uşakları o sţenalarda nicä Sıpçu Lena, Alöna, Tulba, Slav Pavel, da, onnar diil çoktan bir yıl iki geeri gidärdilär o dram krujaa, ani Fedä söledi. Bän sanêrım, ani o da verdi onnara çok navık, da onnar ölä islää çıktılar, bu rolleri yaptılar. En pek neyä mayıl oldum, ani terbiye edenleriniz lafederlär gagauzça. Akţent bişey yok, gagauz uşaklar, gagauz gözäl sesi döküler. Evdä mi lafedersiniz, Fedä, gagauz dilindä? Bän açan küçüktüm, taa o zaman bän yaşardım dädumnarda. Da te o vakıttan bän üürendim lafetmää gagauzça. Sora açan geçtik bizim evä, bän rus dilini dä aldım. Da lafederim iki dildä. Dostlarınızlan, okulda kendi bir klasta üürenän uşaklarlan angı dildä lafedersiniz? Taa çok lafederiz rusça, ama var momentlär, açan lafederiz gagauzça da. Ay, sokaktan toplandıynan çocuklar? Sokaktan toplandıynan hepsicii gagauzça lafederiz. Gagauzça, ne gözäl. Bän dä, benim, nicä dedim, malim hem dädum taa yaşêêrlar, da biz onnarlan, mamunnan, papannan taa çok lafederiz gagauzça. Dostların da arasında taa çok rusça lafederiz, ama bekim tölä dışarda bir insannarlan lafederiz gagauzça. Gagauz dilindä, neçinki o bizim dilimiz, biz onu lääzım ilerledelim. Hem dä ilerledersiniz diil sade konuşmanızda, ama bu takım yarışmaklarda da, angılarını, onnardan birisini gördük şindi. Çekimnär çıkarılı başka-başka lokaţiyalarda. Belli, ani hazırlanmışsınız, düşünmüşsünüz, sırasıncasına hepsicii gitti. Kim operatordu, kim montajı yaptı? Bizim üüredicimiz. İsteerim sölemää, ani biz yaptık, kendi kuvedimizlän savaştık, çıkardık, montirovat ettik, topladık, bilä hepsini yaptık biz. Kadr ardında çok mu kaldı material, angıları girmedilär rolün içinä? Vardı ölä material, vardı ölä düşünmeklär, ani biz istärdik, açan çıkardık Yalpuun boyunda, bän istärdim kaynatmaa kartofi, da yapmaa, koymaa, döşemää bir parçık, bir parça pala, da uşaklar otursunnar da isinnär. Ama ölä oldu hava, bozuldu hava, taman o vakıt bozuldu hava, yaadı büük kar, lüzgär büüktü. Bizim olmadı bir işimiz, no bän sanêrım, ne oldu, o da, o da gözäl olmuş, käämil olmuş. Ne gözümä ilişti, Bucak kırlarında kar, o az bir bişey, bizdä büünkü gündä pek siireklik. Yılın çeketmesindä vardı kar. Tam o zaman buldunuz havayı da çıkardınız? Biz çıkardık yılın bitkisindä, bitki günnär, ölä mi? Ne zamandı o? Yanvarın çeketmesindä. Da, da. Aha, çünkü kar da var. Bu da bir bişey, Meraklı geler siiretmää, görecez. Da, bir meraklı sţena oldu bizim rolümüzdä. Nicä düşünersiniz, bu takım roliklär, onnar birazcık zorladêrlar sizi, vakıdınızdan, işinizdän alêrlar. Ama bu takım mal gördüünän, hazır material, bir videofilm gördüünän, bu bir istoriya kalêr. Ama sizdä ne kaldı? Ne içinizdä kaldı? Nesoy bir anmak? Birazcık zor olêr, ne sölemää, halizdän zor olêr. Zerä, çünkü nicä söleerlär, üüredicilerä 24 saat az. Ama gördüünän bu roli çeketmesindän bitkisinädän nesoy biz onu çekettik, hem nesoy biz onu başardık, nesoy rezultat oldu. Elbetki, olêr, içinä geler ölä bir hoşluk mu? Hoşluk olêr, içinä ölä bir hoşluk, ani bizdä oldu rezultat. Da, ölä. Gurur duyduk, ani boşuna yapmadık bu işi. Aha. Almadınız mı siz başlı eri, çok mu güceneceydiniz? Нет, gücenmeyeceydik. Biz diil ölä insannar. Biz gücenmeyeceydik. Ama da ilk erlän sizi kutlêêrız. Taa nışannayaceklar, var umudum, ani tarayıcıları. Gözäl katılmanız için, işiniz için, bizi geçirmişsiniz gibi evelki vakıtlara hem dä getirdiniz büünkü günnerä. Bu gözäl bir adım. Hem dä bu, ani kongazlıları, angıları büünkü gündä anıldılar, diil sade kendi regionda, respublikasında, ama aşırıda da andınız. Bu da gözäl bir şey. Var umudum, ani kim gördü, hepsi dä sevineceklär. Onnarı taa bir sıra sıralasaydık, kim o kongazlılar, anılmışlar? Rahmes Nikolay. O pek anılmış bir boreţ. Bän ona hep bakêrım, bän ondan primer alêrım. O pek... Neçin? O bir... O esaplı, o esaplı pek. Bän... Vardır konuştunuz onunnan azdan aza, göz-gözä? Yoktur konuştum, no bän hep siirederim peredaçaları televizorda. Da bän görerim, ani onun var esabı, o pek akıllı adam. Aha, Evropa uuruna çıkêr, artık sportsmen belli eder. Şindi geçennerdä geçtiydi Evropa çempionatı Rumıniyada, neredä genä Nikolay aldı er. Aldı er, da. Pay aldı, dooru. Moldovanın toplam komandasında güreşçilär gibi gitti. Gözäl. Sizin neydi, ne söleyeceniz? Todur Zanet, o da bir büük anılmış üüredici, o yazıcı. Biz onu da aldık nicä bir örnek. O şindi taa yaşêêr. İsteerim sölemää, ani yaşasın taa çok da yazsın gözäl şiirlär, ani alalım biz dä onun şiirlerdän kendilerimizä bir örnek. Taa kim var nicä sıralayım? Sıraladınız videoroliktä dä mi? Vardı ideya ölä göstermää anılmış insannarı da, düşündüm kendi başıma, deerim, neçin göstermemää o insannar anılmış, angıları yaşêêr bizim küüdä. Da bizim uşaklar alsınnar onnardan örnek. Çok insannar var taa anılmış, angısı kaldı, girmedi bu kadralara, bu rolä. Ama angısına da girdi, biz onnara, ona pek şannı insannar, pek tanınêrlar hererdä, tanınêrlar. Diil sade küüdä, ama başka memleketlerdä dä, nicä Yastilär gittilär Rusiyada, orada da kendilerini gösterdilär. Arhidiakon Konstantin Bargan, onu, bana geler, biler bütün dünnä. Yastilerä Valentina Yasıbaş yolladım da bu roli. Bän sanêrım, insan siiretti dä söledi çok saa ol bizä. Kolyanın Grahmes mamusuna da yolladım roli. İnsan genä yazdı bir SMS, ani çok saa olun, ani benim uşaamı da gösterdiniz bu roliktä. Bän sanêrım, ani analara, bobalara pek sevinmiş geler, ani onnarın uşakları, onnarın uşaklarının rezultatları görel diil sade onnar, ama yaşayannar da bu küüdä, neredän onnar çıkmışlar. Gözäl dä başarttınız roli, yaşasın gagauzlar, nicä siz dä sölediniz. Beki laflarınızı tam da sölämeyecäm, nicä roliktä sölediniz, ama Andrey İvanov da başardı türküyü. O da çünkü bizim Kongazdan pek gözäl çalêr, pek gözäl sesi var. Yaşa halkım. Yaşasın halkımız, yaşasın Gagauziyamız, yaşasın bizim gözäl dilimiz, bizim gençlerin sözlerindä, lafetmeklerindä. Siz saa olasınız bu takım zaamet için, angısında bizim gençleri katêrsınız bu takım meraklı süjetlerä, çıkarêrsınız da var umudum, ani geçecek taa birkaç yıl, bu rolü siiredeceniz, o sizin arhivinizdä artık olacek. Saa olun. Saa olun sizä dä, ii günnär sizä, saa olun. İi günnär. Bizimnän birliktäydi Mariya Matveevna Grozdeva, sekizinci klasın öndercisi, Varvara Topalın adına gimnaziyasından, Kongaz küüyündän musaafirlerimiz. Bizimnän birliktäydi Zinaida Macar hem dä Födor Duşkov. Sizä gözäl bir gün dileriz. Programamız da ilerleer. Kalın bizimnän.